Maiv. Peb lub nkaus. Muab ncaim maum Lauj. Ntxhw maum Lauj, ntxhw maum Lauj. Ob lub sab. Koj npeeg dhau los? Npeeg dhau tuav koj koj na. Tsib rau. Txhob mus tom toj. Mas ob lub coj kuv mas, ob lub coj kuv mas. Puas rog los? Tsib rau.